Dalam bahasa Melayu yang awam umum. Jadi penilaian masyarakat awam uroe nyoe, ka salah kehidupan seakan-akan udép geutanyoe nyoe pura-pura keu, hanjeuet pura-pura. Nyan kalimat-kalimat droeneuh kalimat pura-pura yang mencari aman. Seakan-akan awak kamoe hana peue-peue meucok ilée, nyoe hana muprang nyoe, nyan geukheun ureuëng hana tanggong jaweueb keu pribadi droe dan keu masyarakat juga keu negara Aceh. Sementara geutanyoe tateupeue. Hah? Harta, jaweueng, darah bansa Aceh dumnan le ka, meunyoe tapeusapat tuleueng ka jeuet tapageue Aceh keulileng. Mulai jipoh jameun Portugis, jameun Belanda, jameun Jepang, sampai jameun Indonesia. Indonesia cukup jai ka jipoh ureuëng Aceh. Meunan cit darah nyang ka abéh meulangue darah, ka abéh meulabu bumoe Aceh nyang ngon darah bansa Aceh. Nyan nyang ka jeuet keu syuhada. Talakée doa beubeutôi-beutôi syuhada dan beubeutôi-beutôi meuteumé pahala syahid. Ha, jadi ketika droeneuh deungoe nyoe, hai awak kamoe bék ipoh-poh meunyoe singoh meunoe, nyan geukheun nyan mubacut hana rasa tanggong jaweueb sebagai generasi nyang teurimong amanah para syuhada. Lôn lakée meu'ah cit beurayeuk bak droeneuh. Nyoe lôn peutrang nyoe kon peulaén, supaya nyoe nyan teuoh kiban seubeutôi jih tanggong jaweueb bansa Aceh nyan. Karena antara hak dan tanggong jaweueb bansa Aceh nyan saban mandum. Hak neumeuudép, hak neumeumaté di Aceh. Tanggong jaweueb untuk neupeutepat udép dan maté droeneuh secara Islam. Bék pura-pura. Sabab meunyoe ka neupeudong Partai Indonesia, berarti droeneuh ka sekongkol untuk neurampok bumoe Papua, untuk neurampok bumoe-bumoe nyang hana sah diakui Indonesia. Deungon hasil bumoe rampokan, deungon hasil pajak, antara pajak meulonte, pajak minuman kreueh, pajak ipeulara bui, ka neupajoh lé ureuëng droeneuh nyang berpartai, na neurasa. Maka lôn peugah akan neutamong lam neuraka droeneuh meunyoe neupeudong partai ngon sipa-i nyan. Karena buet meurampok awaknyan, buet jipoh ureuëng. Nyoe beujeulaih nyoe, ureuëng laén item beujeulaih tanyoe ye lagée droeneuh peugah bunoe. Keupeue pasai ye teupeue jaweueng bak jaroe Jawa nyan? Keupeue urusan jih? Jaweueng bak jaroe Tuhan meunyoe geutanyoe tapeucaya Tuhan. Oh, peukara jih na budé. Man, ka keukiban man, meunyoe man peue gara-gara budé jih geutanyoe hanjeuet tapeugah haba lé. Keu lagée nyan cara seumiké adoe. Maka meunyoe neupeudong partai droeneuh, berarti ka neudukung kemunafikan dan penindasan termasuk perampok Indonesia di Aceh. Maka lôn peugah, parlok dan parnas adalah simbol penjajah. Penjajah arti jih dirusak moral kesetiaan dan moral-moral kebaikan bansa Aceh nyoe, sehingga geutanyoe ka tameudawa lagée malam nyoe. Kon dawa beu nyoe diskusi. Jadi contoh nyang paleng rayeuk, nan teusoe droeneuh almarhum Teungku Ismail Meutareuem, ketua P3 watée jameun Soeharto. Luar biasa geuh nyan, Partai Nasional geupeudong. Tapi hanjeuet geubangon Aceh. Hebat geuh nyan. Awak droeneuh lakée meu'ah, lôn cit apa maé, apa bangai. Ismail Hasan Meutareuem nyan ureuëng di thée nyan jameun Soeharto. Ilawan Soeharto. Teutapi peue watée maté nyan neupeue ikheun? Itudoh GAM nyan cit. Padahai meugeudeungoe tan peukara GAM nyan. Ipat Jakarta ketua P3 lom. Jameun Soeharto. Nah, ikheun nyan sistem jih, sistem tunggal Pancasila ikheun dalam. Hanjeuet, harus, setiap partai harus berasas Pancasila. Walaupun uroe nyoe kana asas laén. Nyoe peureulée neupaham droe. Jadi, kiban hebat ureuëng geutanyoe. Uroe nyoe cukup hebat Surya Paloh. Peue teuma jih peugét keu Aceh, peue teuma kontribusi terhadap Aceh. Hana kan? Man peue lam partai lokal antara Kuala Simpang ngon Sabang nyan. Hana trok meu'oh Medan pih. Peue teuma nyang kontribusi awak droeneuh? Miak mita péng nyan, sedangkan pajak dari partai lokal dan péng nyang ibi nyan dari negara nyan cit pajak lunte, pajak minuman kreueh, pajak bui, pajak peulara bui. Nyan ata hareuem mandum galak nyan. Hai nyoe lakée meu'ah, maka lôn peugah, geutanyoe beutapeugét riset, kajian dan penelitian watée tapeugah haba. Haba lôn nyoe haba kajian, haba penelitian. Sehingga, ha, referensi nyang lôn peugah nyoe lôn buktikan. Padum hebat Abu Daud Beureueh sampai Ali Hasyimi, Muzakir Walad, Hadi Thaib, ureuëng-ureuëng hebat mandum nyang jeuet gubernur Jawa di Aceh. Sabab hana gubernur Aceh uroe nyoe. Nyang na gubernur Jawa, nyang na gubernur Jawa. Nampak mo? Tapi hanjeuet geubangon Aceh karena hierarki kekuasaan di Jakarta dong tuah. Jadi ureuëng droeneuh bék neujak cuba-cuba dalam kehidupan geutanyoe. Takot enteuk meusirek. Bék neumeu'en bak binéh mon, heulamon geukheun lé ureuëng tuha. Bék neumeu'en binéh apui tutong. Jadi, nyoe kheun sebagai sharing. Lôn hana hak lôn peuingat ureuëng. Karena lôn kon ureuëng carông teuma. Nyoe lakée meu'ah beurayeuk.